my lovely people, welcome back to my channel. Welcome to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to your time. How una dey, my lovely people? Yes, I don bring another ogbonge tori come give una. Omo, my people, make una come hear how three Nigerians arrested in Indonesia. Ewo, wonder shall never end. My country people, things wey be say e dey happen for inside life, I say I go also dey bring am for una for this my channel. No be only saga we go dey post. Ehen. I need to also dey create my own content. Dey join am, all na mixture we go take dey mix am, no be one one thing. We go dey watch for this my channel, Sweet Mother Gist TV. I go still dey carry all the ogbonge tori, update wey dey happen for inside life, come dey give una. Wetin make me bring this video come give una be say, una see this our brother wey dey center of these two policemen, because the two policemen, dem no wear uniform. Una know say na so e dey be. So e show im face, because if una look the other screenshot wey dey here, the two wey dey the other side, they don hide their face. And wetin come dey wonder me for inside, this lady wey dey inside dem so, this one dey fair well well. Whether this one na oyibo, whether na black woman, na be this one wey come yellow well well. So me, I no come really understand, because if una see dem now, woman dey among dem. So we go dey take una along o. I go dey take una along, and we go see wetin happen for inside this case wey dey on ground. And according to people for comment section say, if they arrest people wey be say na about drug of a thing for Indonesia, they say they no dey say make dem go prison. Maybe if they don complete their jail or their sentence, they go come deport them. They say na kpai na dem dey kpai them for there. I no know whether na truth o. Na make me carry this matter come meet una, make una still help me analyze am for comment section, because the thing dey wonder me say, ah, they suppose serve their jail finish, either they deport them or they go leave them make dem dey go. Una understand? Maybe 20 years, 30 years, I no really know. So na make me carry this matter come give una. So this write up wey dey here so, e don already go, but I go still read am for una. Three Nigeria arrested in Indonesia for alleged drug could face death penalty. Hey, my people, una see am? They say as they arrest them, na kpai na dem wan kpai them o. No be say dem wan go jail come out. Hey, this one shockatalize me, no be small thing o. Indonesia authority on Wednesday, March 15th, said they have arrested four foreign, including three Nigeria, for allegedly trying to struggle drug into their country. The Nigerian national were arrested separately between January and March at Stock International Airport, Jakarta, and several apartments in the capital. Police. My people, no be small thing o. Told a news conference in Jakarta, one of the Nigeria arrested had allegedly showered dozens of capsule filled with more than a kilogram, 200 and something pounds of, my people, no be small thing una carry o. Indonesia in a major hub for drug trafficking in Satan and has strict drug law with convicted. My people, no be small thing o. Already, we don dey say may their soul rest in perfect peace, because according to this news now, say na kpai na dem wan kpai dem, no be say dem wan sentence dem to jail. That country strong o, my people. That country strong o. Make una know where una for dey do all those kind thing. Drug of a thing, say una want fast money, sharp sharp money. So, my people, now our people come react for comment section still say, even before reading, I know dem go be Igbo. Na dem. This one say before he even come this comment section or come read wetin happen for inside this matter, say he don already know say this three Nigeria say dem be Igbo guys, say dem no be another tribe. My people, no be only Igbo people dey do all those kind thing. Make we remove whether na tribalism for inside this matter. A lot of people dey do am. Na the ones wey dey catch, na we know, na understand. So a lot of people really react for the comment section. Na dem I dey started and most intelligent, intellectual being indeed. Some of those men fear poverty more than they fear death. Okay, most of those men fear poverty and death. Oh, this is crazy. How do those people not get information? I have always heard that you get sentenced to death for drug offense in most Asian countries. How come they do not hear? Oh, probably one juju man told them they will be invisible. Stop throwing all life away. I am sure they were arrested alongside Aisha, but you won't see that part of the. My people, this kind of a thing, if you dey another man country, you go know how you take dey put leg for ground. You understand? Because no be law wey e hold us for Naija, wey we from dey come. No be im go hold us for another man country. We have to be very, very careful. It's better because some people now, you see say dem hold plate for front of supermarket dey beg. It's better than this one wey you be say you come go this kind place now. Eh? House you no reach, money you no make, you come go receive RIP just like that. Eh? We dey talk say we no even many reach for the country again. Eh? All those things come dey happen. Bad government, we no get good government. As we dey talk now, to even reach, say you reach bank, go collect money now, impossible for our country. Old note, you no fit use am buy something. Eh? Na only new note, and they say they put the law say you fit use old and new note, but e no dey happen like that. For our country wey we from come, no good life, suffer, suffer, e too much for our country. That is why our people come dey fall victim for another man country. Now I see say make I bring this update for una, my people. Anything una think about the video, comment down below. If you never subscribe, help me to subscribe, share the video, like the video. God bless you all. Thanks for watching Sweet Mother Gist TV. See you guys on my next update. Bye bye.